Jampui polok ni tikisa thangmani aku nawa seng bas laja. Seng tini phamen karon gangke bosno agi puru du karmani bini seng samung khalai ni tongmani agi ka bo NRC no tuye. Bosini rang talangkha arang no bosno phirogi marnai. Aban bagai seng tini oro seng rele khlaye. Jungkon agi aska hamzaga jongo bas sengno sak mangya hake khile ka bo agi Bangladesh go be khunu ka bo apun abai ketai thang virus sengkon ta pras sengkon sai ko hamzaga jong khinai sengkon seng apa terkenya no tanyang ya. Gotong social media rokti nukjaga tongo bolken oro kono rangrok tonanya nei kisa samarok khanai tongo. He seng mairok rawi akui roi rohmani arang rohjak tongo bo abo bo phajil kok saw seng abo ri rohjak bo sini rang tala jaba phirogi rin nangnai. Oro simia tuju ampi bo hanyo bo hakan thokai tlang phangja ajaga bo kipli ya sengro ni ajaga buidang mo rom phere sok phere khaya bo buto khaya bas bo buto khaya han chai tongo gesga ba sing tin bo khadu phunangai sing buiro ben khangja ta ong laya. Kena rokor tini ta bono phainya hene khana bo jana ro jaga tini. Ni seng bono khana phainya ne kasulayo. O jaga bo. Daga busro borong khana no ro to borong mana. Sinoro to borong bang mano.
selama boleh kat rumah ya lama tinta jaga satu jaga jangan lo nunggu salah aja sing tini pono sito kya botol ngenya na rokor tin kaso sing public borak bagai sing pati buku turoi sing public kasih beri dol ngenya sing bukan buku naik pasal aja semua tanya nanya pasal kayaknya sing dis nanya nih ini mungkin ani mungko munu de berma bukan ini ani bisike uzan ko nyamara